Lero pa Nyasa VoiceBox tofundibweretsereni ka clip kena kamene olemekezeka Atupele Muluzi amene patakali pano ndi mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF komanso mbuyomu anakhalapo nduna yoona mphamvu za magetsi ndi mafuta kuno ku Malawi kamene kuti Minister of Energy amalankhula ndi Brian Banda kulongosera kuti vuto la mafuta ku Malawi limabwera chifukwa chani. Ndi mukuona kwawo Atupele Muluzi akunena kuti ayi vuto la mafuta kuno ku Malawi ndi chifukwa chakuti dziko la Malawi nthawi zambiri limadalira madobadoba ndi madobadobawo amagwirizana ndi anthu andale kuti adziwonjezera kamtengo pang'ono pa mtengo wa mafuta ndi cholinga chokuti anthuwo adzipeza cholowa pamene ndithu dziko la Malawi likuvutika kumagula mafuta odula pamene simanena kuti zikhale choncho. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti Atupele Muluzi akuti bwanji pa nkhani ya kusowa kwa mafuta kuno ku Malawi pano pa Nyasa VoiceBox. Mafuta monga mudziwa ndali nduna ya magetsi. Energy Minister posa 2020. Mafuta amene timapanga import kuchokera kunja bweresa muno Malawi timawonjezera 30% on top of the price ya mtengo wa mafuta. Tanthauza kuti tikozogula mafuta more cheaper wa mtengo wabwino koma tinawonjezera 30% pamwamba pa ndalama imene kapena kuti tinawonjezera 30% pamwamba pa the cost of fuel by the lowest bidder amene akuzolibwesera mafuta mdziko muno. 30% imene Brian yongo tafuna yongodi 30% imene ndi $80 million pa chaka ndalama ingonongeka tikadakoza kugula mafuta mochipirapo. Okay. Koma tinawonjezera ndi 30% kuti akuluakulu azidya ndalamazo. You have evidence of what you're talking about? Yes, absolutely. You see, the difference between the price of fuel, if you're going to go for fuel and mufuna munene kuti malikonda dziko lanu, you cut out the middleman. Okay. Mupita kugula mafuta kuti ithandize economy yanu. Koma zimene timachita kuno, even the bidder wa musi kwambiri, sitinatenga ameneyo. Timapita one of the highest bidder, 30% difference in the price of fuel. Zambia, zimene anachita, they made sure kuti achotse that margin. Mfake mafuta amakagula straight kwa manufacturer. Yes, they're buying it now, I understand, from most of it from the source. Okay. And they were able to bring down the cost of fuel overnight. It's about leadership, you see? These are decisions, even the Lord Chitafuna kupanga decision imene yoyo, tukoza uchosa margin at 30%.